Dame i gospoda, tozi pozdrav e specijalno sazdaden za nakazatelja na Komluka, za skalata bosa, toj e čoveka s najmoćnoto BMW 530. Koja gili kerava, e bari lesko, o skalata bosa. Kaj isi len but baro ilo, naj kon te marela len, but bare lenge, isi kaj o skalata bosa. Te radinela o BMW e šejse 530, kaj but džala len, našti peraven. Akale skalata bosa, kaj but marena. Isi but bare andi Bolgarija skalata kava. Pozdravi kerela o skalata bosa, kaj isi len. But baro dumo leskere skalata bosa len, našti maren, ola si but silnija em. Leskoro BMW o skalata bosa kaj tradinela o baro BMW ando Komluka. Jaša skalata bosa tumen. Našti peraven tut ke familija.